خفافيش الظلام. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Esselamu aleykum, pek qıymetli ve çoq ürmetli yurtdaşlarım! Seadet anahtarı programına bir kere daa hoş keldiñiz. Baq, seadet anahtarınıñ müim bir tişçigi bu musulmanlarnıñ haq üzerinde birleşmeleri, birlik olmaları ve bölünüvden qaçınmaları. Sevgili dindaşlarım, şükür Allahqa, biz musulmanmız. Dinimiz İslâmdır, kitabımız Qurandır, Peyğamberimiz Muhammeddir, sallallahu aleyhi ve sellem. Amma musulman olsaq, İslâmnıñ büyük bir vasiyetini unutmamaq kerekmiz. Bu vasiyet, epimiz bir sırağa, bir safqa tizilip, Allahnıñ dinine sarılıp, birlik olmamızdır. Biz, musulmanlar, bir-birimizni sevmek kerekmiz. Birimizde bir belâ-musibet olsa, aman oña yardım etmek kerekmiz. Peyğamberimiz dey ki, Lâ yu'minu ahadukum hatta yuhibba li ahihi ma yuhibbu li nefsi. Başqa musulmanğa özüñe tilegen şeyni tilemeseñ, kerçek musulman olamazsıñ, dey. Daa da dey ki, Peyğamberimiz aleyhi-salâtu ve-selâm, Meselul mu'minîne fî tevâddihim ve tevâsulihim ve terâhumihim kemeselil cesed, İzâ iştekâ minhu udvun tedâ'a sâiruhu bil-humma ve-sehr. Musulmanlar bir-birini o qadar severler, o qadar acırlar, bir-birine o qadar qaviy bağlı olurlar ki, sanki olar bir adamnıñ teni vucudılar. Bir ten vucuttır. Vucutta tende bir organ, bir müce hasta olsa, bütün vucut yuqusız qala ve sıcağı köterile. Musulmanlar da öyle bir-birini öylecine tutıp, bir-birine yardım etmek kerek. Bir-bir, bir danelerin başına bir felâket tüşse, bir ağırlıq tüşse, aman episi raatsız olalar. Yani qol tutalar, yardım bereler. Öyle dedi Peyğamberimiz. Bizim dinimiz qardaşlıq, arqadaşlıq, yardımlaşuv, musulmanlarnıñ arasında sevgi aşılav dinidir. Eger biz kerçek manada musulman olsaq, bir-birimizniñ qadrine yetmek, bir-birimizni sevmek, acımaq, qaydlarımıznı çekmek, bir-birimizge tayanç olmaq borclumız. Qavğalı olğanlar barışsınlar. Bir-birine darılı olğanlar bir-birini bağışlasınlar. Yüreginde musulman qardaşlarına qarşı bir nefret, kin olğanlar o nefretten ve kinden yüreklerini temizlesinler. Bu bizim İslâm dinimiz bizlerni doğrulıq, aqiqat üzerinde birleştirmege içün keldi. Epimiz Allahnıñ Quranına, Peyğamberniñ sünnetine, Peyğamberimizniñ ve onıñ sahabeler, ayaqtaşları, doğru din imamları yoluna temiz yüreknen sarılsaq, kene de küçlü, kene qudretli, kene başqalarğa örnek olğan, er kezni suqlandırğan bir halq olurmız. Eki dünyanıñ bahtına erişirmiz. Bahtqa alıp barğan, qurtulışqa alıp barğan inanıñ ki, başqa yol yoqtır. Çünki İslâm, o Allahnıñ bizge köstergen bir yoludır. Bizlerni yaratqan Allahu Teala bizler içün neler yahşı, neler yaramay olğanını bilmezmi? Bu din bizlerge Allahnıñ eñ büyük bağışıdır, bahıt anahtarıdır. Qadrine yeteyik, onıñ qıymetini bileyik. Rabbimiz dedi ki, Ve'tesimu bihablillahi cemi'a ve la teferraku. Vezkurû ni'metallahi aleykum iz kuntum a'dâ'a feellefe beyne kulûbikum feasbahtum bi ni'metihi ihvâna. Allahnıñ dinine epiñiz sarılıñız ve bölünmeñiz. Allahnıñ nimetini unutmañız. Başta bir-biriñizge duşman ediñiz, soñra Allahu Teala sizni musulman yaptı da, yürekleriñizni birleştirdi ve şu sebepten Allahnıñ nimeti ile ağa-qardaş oldıñız. Amma şimdi ne ola, sayğılı cemaat? Doğmuş ağa-qardaş bir-birinen yıllarca qatnaşmay. Qız anasına aylanıp baqmay, apay-aqay bir-birini eñ osal duşman yerine köreler. Qolum-qomşular, soy-soplar içinde bir-birine hep zıt kite. Pahılcılıq, nefret, kin, küncülik, qavğa, bozuq aralar, duşmanlıq, bir-birini basmaq, bir-biriniñ malına ve aqqına toqunmaq, bu ne vaqıtke qadar sürecek? Bu şeyni qolay bir şey bellemeñiz. Bu şeyler aramızdan Allahnıñ bereketini coya. Bizlerni Allahnıñ azabına oğrata. Baqıñız, Rabbimiz ne dey? Ve atiullaha ve rasulah ve la tenaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum. Allahqa ve Onıñ peyğamberine boysunıñız, yani emir etken şeylerni yerine ketiriñiz ve bir-biriñiznen qavğa-dava etmeñiz. Bir-biriñizge zıt kitmeñiz, öyle yapsañız zarar körersiñiz, yeñilirsiñiz ve küç-quvetiñiz yoq olur. Sevgili Peyğamberimiz dedi ki, Lâ tebâğadû ve lâ tehâsedû ve lâ tedâberû ve kûnû ibâdallâhi ihvâna. Saqın bir-biriñizni nefret etmeñiz, bir-biriñizge duşman olmañız ve kin tutmañız, bir-biriñizni pahıllamañız, bir-biriñizden qavğalı olıp yüz çevirmeñiz ve bir-biriñizge arqalarıñıznı çevirmeñiz. Ey Allahnıñ qulları, bir-biriñizge ağa-qardaş, toğan oluñız. Allahu Teala eki musulmanğa bir-birinen üç künden ziyade qavğalı olma yasaq etti. Yani bir-birine üç künden ziyade kin tutma yasaq etti. Peyğamberimiz dedi ki, Kimseniñ din qardaşınen üç kün ziyade arası bozuq qalmasın, qarşılaşqanda biri bir tarafqa, biri bir tarafqa yüz çevirmesin. Olarnıñ ekisiniñ de daa hayırlısı, birinci olıp selâm bergen soyudır. Yani baqıñız, Allahu Teala bir-birine canı ağırğan eki adamğa yalıñız üç kün müddet berdi. Allah çoq rahimdir, çoq merhametlidir. Alla bile ki, sen insansıñ, sen zayıfsıñ. Birevge pek canıñ ağırdı, birden barıp barışmağa belki ağır kelir saña. Er kes onı etamaz. Onıñ içün Alla bizlerni acıp, bizge üç kün müddet berdi. Amma ziyadesini haram qıldı, yasaq etti. Üç künden soñ ille barışmaq kereksiñ. Ebet, birinci kün pek açuvlanasıñ, barışması, muabbetleşmesi ağır kele saña. Ekinci künü açuv ateşi tekaran sönip başlay. Üçünci künü endi daa qolay ola. Endi barışmağa avesligiñ de peyda ola. Qavğa etkeniñe peşman olıp başlaysıñ. Ondan soñ ille barışmalısıñ. Allahu Teala ayta ki, bazartersi künü, Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm özüniñ hadisinde ayta ki, bazartersi künü ve cuma aqşam künleri cennet qapıları açılır. Baqıñız, bazartersi künü ve cuma aqşam künleri cennet qapıları açılır. Allahqa ortaq qoşmağan er bir qul bağışlanır. Yalıñız aralarında kin ve duşmanlıq olğan adamlar bağışlanmaz. Allah meleklerge buyura ki, Anzirû hazeyni hattâ yastalihâ, anzirû hazeyni hattâ yastalihâ. Bu eki kişi, qavğalı olğan eki kişi ne vaqıt barışıp bir-birini severler, O vaqıtkece olarnı bıraqıñız. Yani bir-birini sevmegence, barışmağance olarnı bıraqıñız, dey meleklerine Allahu Teala. Baqıñ, bu bazartersi ve cuma aqşam künlerinde er bir musulmannıñ yapqan işleri Allah uzurına alınıp barıla, taqdim oluna. Ve şu künleri cennet qapıları açıla eken. O zaman er bir imanlı adamğa Alla günasını bağışlay eken. Yalıñız bir-birinen qavğalı olğan ve bir-birini sevmegen eki adam. Olar o şeyden mahrum qala ekenler. Olar barışacaq zamanlarına qadar olarnı bıraqıñız denile eken. Onıñ içün tez-tez sen başqa musulmannen qavğalı, darğın olsañ tez-tez muabbetleşmege, duşmanlıqnı yoq etmege tırış. Ebet nefsiñ bar, şeytanıñ bar, saña barışmağa, muabbetleşmege mani olurlar, amma olarnı yeñseñ, büyük bir savapqa irişirsiñ ve büyük bir azaptan qurtulursıñ. Özüñ barıp muabbetleşmege çareñ olmasa, başqa bir adamğa yalvar. O seniñ ve qavğa etken adamıñ aralarıñızğa kirip sizlerni barıştırsın. Musulmanlar bir bina, bir duva kibidirler. Bir-birini tutarlar, bir-birine yardım eterler. Peyğamberimiz dedi ki, aleyhi-salâtu ve-selâm, Al-mu'minu lil-mu'mini kel-bunyan yeşuddu ba'duhu ba'da. Müminler öz aralarında bir bina kibidirler, bir-birini tutarlar. Öyle degen soñ Peyğamberimiz aleyhi-salâtu ve-selâm eki qolunı, parmaqlarını öyle bir-biriniñ arasına keçirdi de kösterdi. Binanıñ tolaları, taşları, duvarları nasıl bir-birini tutar, musulmanlar da tamam öyle bir-birini tutmaq kerek ekenler. Allah öyle olğanlarımıznı sever ve ister. Amma bu qavğalar, añlaşmamazlıqlar, nefretler, pahılcılıqlar, olar episi İslâm binasını boza. Sen qardaşıñnen qavğa etesiñ, arañıznı bozasıñ, demek bu duvarda bir teşik yapasıñ. Başqa adamlar da öyle etseler, olar da daa bir yerden duvarnı teşeler. Böyle olacaq olsa, bina yıqılır kiter. Kimse şer, fesat, fitne, günahkârlıq sebepçisi olmasın. Üstümizge nasıl temiz urbalar kiyemiz, tamam öyle yüreklerimizni de temiz urbağa kiyindireyik. İman, taqva, Allah qorqusı ve sevgisi, musulmanlarğa eyilik tilemek, sabır, şükür, namus, insaf urbasına qalbimizni sarayıq. Şimdi çoq adam üstünde güzel ve temiz urba köremiz, köremiz, amma yürekleri de, göñülleri de şay temiz ekenmi? Vallahi, şu ayrıluv, bölünüv ciyetten pek müşkül alğa qaldıq. Bu Vetanda bir avuç musulmanmız, amma ne qadar çoq fırqağa, 1001 gruppağa, partiyağa bölündik. Er kes yorğannı öz tarafına tarta, ayırım-çayırım oldıq. Yürekler bir-birinden uzaq qaldı. Biz ehli sünnet olsaq, bir-birimizge sayğılı olmaq kerekmiz. Tillerimiznen bir-birimizni yaralamayıq. Bu dostnı ağlatqan, duşmannı küldürgen bir vaziyetke qalmayıq. Ya bizim Rabbimiz bir degilmi? Ya Peyğamberimiz bir degilmi? Ya Quranımız, kitabımız bir degilmi? Ya sünnetimiz bir degilmi? İslâm bölünmez, musulmanlar bölünmez. Rabbimiz dey ki, Munibine ileyhi vettakuhu ve aqimus-salâ ve lâ tekûnû minel müşrikîn. Minellezîne ferrakû dînehum ve kânû şî'a kullu hizbin bimâ ledeyhim ferihûn. Allahqa yöneliñiz, Ondan qorquñız ve namaz qılıñız, müşriklerden olmañız. Diniñizde bölünip çeşit-çeşit gruppa, fırqa olmañız, er bir partiya, fırqa özüniñ uydurğan yalanını, lafını begenip, öz lafında turmasın. Bu ne büyük bir ayettir! Her daim Allahqa yönelip, Ondan qorqmaq, Onıñ buyurğanlarını yapmaq, namaz qılmaq, işte Allah bizlerden onı ister. Müşriklerden olmañız, dey Rabbimiz. Müşrik nedir? Müşrik o, er şeyni yaratqan Allahtan ğayrı daa başqa birevge ibadet yapqan, tabınğan, duanen muracaat etken adam. Müşrik o, Allahtan başqa daa birevge sığınğan, yalvarğan, qulluq etken ve böylece Allahqa ortaq qoşqan birevdir. Olardan olmañız, dey Rabbimiz. Yani sizler Allahqa teñdeş ve ortaq qoşmañız ve Lâ ilâha illâllah degenlerden oluñız. Yani Allahtan başqa İbadetke, tabınuvğa, duanen yalvaruvğa lâyıq kimse yoqtır degen musulmanlardan, müminlerden oluñız. Dua, namaz, oraza, işanç, ümüt ve bütün içteki ve tıştaki ibadetleriñiz yalıñız Allahqa olsun, Allah içün olsun. Soñ dey Rabbi Taalâ bu ayette, Sizler şu müşrikler kibi saqın diniñizni deñiştirip türlü-türlü fırqalarğa bölünmeñiz. Allahnıñ kitabı ve Peyğamberimiz köstergen yolnen samimiylik ile yürüñiz de o yoldan sapmañız, ayırılmañız. Dinge özüñizden bir şey qoşmañız. O müşrikler öyle yaptılar ve türlü-türlü gruppalarğa bölündiler. Er bir grup özüniñ yañlışlıqlarını doğru sayıp, öz yañlış yolunı yahşı köre. Öyle olmañız! Ve Quran, ve Sünnet, ve bu ümmetniñ ilk nesilleri olğan sahabeler ve haq din imamları yolundan ayrılıñ, ayırılmañız, dey Rabbi Teala. İslâm dini mümin adamlarnı birleştirmek içün keldi. Eger kerçekten de Allahqa inanğan adamlar olsalar, İslâm sayesinde ayrılmaq, bölünmek degil de, birleşmek kerekler. Allahtan isterim ki, bizlerden, epimizden razı olsun ve epimizni Öz rahmeti ile aq yol üzerinde birleştirsin. Bizlerge hayırlı, mübarek birlik, beraberlik ihsan eylesin. Bizim yolbaşçılarımızğa ve halqımıznıñ vekillerine, şu cümleden Qırımnıñ diniy idaresine er bir er bir yahşılıqqa doğru alıp barğan yollar köstersin ve er bir yamanlıqtan ve şerden uzaqlaştırsın. Olarğa bütün hayırlı işlerde muvafaqiyetler bersin ve yardım etsin. Er daim ikmet ile, sabır ile, Allah qorqusı ile, Allahnıñ razılığını qazanmaq niyet ile Quran ve Sünnet boyunca davranmağa nasip etsin. Olarnı şeytan ve duşman şerrinden, yaramay aqıl ögretken qıyış qalbli adamlardan saqlasın ve yahşı, samimiy, muhlis, salih, dürüst, yahşı nasihat köstergen yardımcılarğa rastketirsin. Allahım, Senden er bir dünyadaki ve ahiretteki hayırlarnı soraymız ve er bir şerden Saña sığınamız, Ya Rabbi! Sen bizlerni bu dünyağa ketirdiñ ve Saña qaytacamız. Bizlerni qabir azabından ve cehennem ateşinden Sen qurtar. Hastalarımıznıñ dertlerine şifalar ber. Borclu olğanlarğa borclarından qurtulmağa nasip et. Ölgenlerimizge ve cemiy keçmiş musulmanlarğa rahmet ve mağfiret ihsan eyle. Bizlerni haq yol ve haq din üzerinde birleştir. Bizlerni İslâm ile yaşat ve iman ile vefat ettir. Amin. Çoq sağlıqnen qalıñız, qıymetli dostlarım. Allahqa emanet oluñız. Esselâmu.